Angmol a i u teu in khat na. Gucha ho in ana phet vang u na. Chilai mun khat avu u, chilai jong hi a. Tiang le lai jong na. Mun thum tah hi avu u hi in. Lungdon umna khat chu athum vei chan ata chu na. Ta vei ta chu, chilai sot ta, abol u ta chu. Amasapen chu lai na. Chilai hi. Oh, ve jing ta vung u, gucha ho hin. Mi dukan agu u. Amasapen a lai avu u, lai chu ka hong ti u. Abana lai khu avu u. Athum channa chilai akot noi mong mong vu kit. Chilai jong avu kit u. Adan ni chu. Dan ni na. Chu khu le akot kihon mong mong avu. Sajon, Sajon. Ipi ham. Green flag na. As, dinga chi chi ta chu na. Sajon abona. Flag abo sai. Hei, akichai deh jeng e, hita pi dukan neo ho jong na. Chilai hi na. Achangsa chu ma um phat na hi anuise cha chu. Oh, oh. Amasa lai in um ba chu ima ti be lou ya, in ka phet na phat ba chu na. Ai, nasa kasa mong mong e, khat ve ga ve pha mong mong ti. Langa kona vu di ve. Khat ang, he thei hot. Ati ho jong ko dimset na ko le na. Biscuit na man tam tam ho jong. Oh, ong gam ta ho na. Alhan nu chu, alhan nu. Alhan nu na. Umdan ma hon them them a ne dan chu na. No ne lou vang va hin nilhah sima lut. Phat sa lut va ta chu na. Ni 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 thum khu ngai. Oh, ni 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 thum. Chibang val behseh de. Oh. Kin jucha te kisa. Jucha ni sa chu na. Jucha te kisa na. Kon hi kon thei ji lou chu. Ati chu chau phong school ni ka tung ji na. Apo to an sot hu tiung le. Apo to tiung le khat bo anung tun thei. Khat hi an kitang tha ji chu. Kot khu a block ji. Kot khu ko hon thei ji lou chu. Ahivang kei chu, chu chang ho ka ho ho ding ha. Langa ka ta ti ham ka tia ko lung kham kham ding ding. Ahivang a chu ka sei kit dang na. He ha. Aban le vet tup ngai ta.